Ok, nduov wuov. Ok, i buo, i buo biei, i buo biei. Ok, nduov wuov. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Mbuo haaix zanc gorngv yaac gorngv mv liuz, gorngv mv haih baac mv joux laengz zingh mv joux waac. Hnangv haaix nor mbuo yaac laengz zingh. Hnangv mbuo lorqc gorngv wuov, douz ziec liuz mbuo nyei biauv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Wuom guaatv liuz mbuo nyei biauv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor laengz zingh, mv guaatv mbuo, loc guaatv mbuo biauv mv baac mv guaatv mbuo, mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei oc. Liuz yie ndaangc mbuo gorngv wuov, mbuo nyei ih hnoi nyei doz nor, wuov, yie oix laengz jienv nyei gorngv joux nduov wuov, yie ganh lorqc, yie ganh nduov wuov hnyangx naaiv yiem bun norm baengc naaic, taux ih zanc yaac nduov wuov, daaih mv kuh yiem benx. Daaih nduov wuov, yangh jauv naaic ndau yuonh wuov biauv ting naaic lorqc, ga'naaiv hngongx ndorpc ndau baengh. Wuov biauv ting naaic haih ndiqv nzuqc ndau ndorpc nyei. Yie mv mengh baeqc aqv. Baac se gorngv taux mbuox mbuo gorngv nduov wuov, haaix nyungc zoux dorngc gorngv dorngc gorngv mv zuqc lorqc nor, ziqc zuiz mbuo tov mbuo guangc zuiz nyei hnangv lorqc. Weic zuqc mv zeiz oix daaih, ninh ganh hnangv naaic benx daaih, ndau baengh yaac haih mingh ndiqv ndorpc nyei. Mbuo biauv ga'zaan biei naaic kaux benx naaic, ganh mingh ndiqv naaic ndorpc. Za'gengh waaic duqv go nyei. Mv haih hnangv nor mbuox mienh muoz, yaac dorh jienv naaiv maaih mv deix hieh baengc daaih. Yie ganh yaac loc hnopv, njiec qangx hnopv deix nyei. Mv baac mingh haaix nor guonc naaiv mv guonc, mv baac se gorngv mbuox gorngv yie haiz yie hnopv mv baac mv zeiz gorngv naaic hieh baengc, yie ganh nyei baengc. Tov mienh muoz nduov zipv hiuv gorngv yie mv nzang nziev mienh, yaac maaih mv deix baengc daaih nor, mbuo mingh fatv mienh aac, mienh nor gauh camv nor, mbuo mingh fatv mienh nor, gamh nziex mienh hor zuqc mbuo butv baengc. Yie nor, yie ganh nor, yie mingh fatv mienh nor, nziex mingh hor zuqc mienh butv baengc. Mienh mv oix yie. Nor mingh mienh muoz camv nzengc mienh naaic, yie daaih gamh nziex mv mingh ndongc haaix lorqc. Oix mingh nyei mv baac mingh mv yaauc nyei. Mbuo buatc yie nduov soux nor, soux sunc nor, yie mv nangc mingh mbuo mienh laaix gorngv waac laaix se weic mv deix jauv, weic naaiv hieh baengc. Mbuox dangh mbuo hnangv lorqc, hiuv duqv gorngv yie mv maaih, yie mv maaih mv baac ganh nduov loc zoux zoux hnopv. Da'hnangv yie gorngv yie mingh morz nor, taux danh jauv janx naaic yie, korv daaih mbuox yie, meih butv COVID nor meih mv duqv daaih. Yie gorngv yie hnopv nyei mv baac yie mv zeiz COVID lorqc, yie hnopv ndaangc mbuo yie COVID mi'aqv. Ninh gorngv nyei daaih. Se mbuox mienh camv hiuv gorngv yie dorngc, lorngh dorngc dorngc nyei, doqc deix sou la'haaix yaac mv zuqc la'haaix yaac maaih nyei, mv baac maaih cuotv hnoi baav nor yie haiz longx nyei, hnoi baav nor yie gengh haiz mv kuh yiem yietc deix. Mv kuh yiem yaac mv haih fungc zoux weic zuqc mv nyungc gong naaiv mv zeiz gorngv la'guaih hnoi baav liemh zeih nzaaux liemh zeih gorngv, haih gorngv duqv ziangh nyei se maaih, maaih nyei mv bei mv baac zoqc haic nyei. Dorngc deix zuqc deix se daaih tov mbuo ziqc zuiz mbuo. Hnangv nor nor, tov mbuo zipv hiuv gorngv yie mv nangc mingh mbuo zuqc hmien se yie mv zeiz nqemh mbuo mv baac yie hnamv daaih mienh nqemh yie, yie zuqc simv deix. Yie zuqc zoux hnopv daaih nor, yie mbuo muangx mv baac daaih mv juangc suangx homc aqv. Daaih nduov, gu'mienh homc gu'mienh nyei suangx laaix yie hnopv deix, yie maaih coc yie gomv jienv deix nqorngv. Yie mbuo hmuangv mv baac laaix mv deix baeqc, laaix gox daaih mv bei daaih mv nzang daaih, liemh zuangx suangx gamh nziex mv juangc. Mv baac se mv zeiz heuc mbuo zuotc mv benx wuov oc. Naaiv se gorngv taux baeqc zingh nyei jauv, naanc zingh mbuo gox daaih haih maaih haaix nyungc la'haaix, mv baac mv zeiz hieh baeqc. Tov mbuo guangc zuiz. Dongh jiex daaih yie gorngv mv zuqc dorngc, yaac mv zeiz oix daaih oc, yaac mv zeiz baac baac, yaac haih dorngc nyei. Naaiv se bun mbuo ganh bieqc hnyouv gorngv yie se mv zeiz baac baac. Yie ganh hnangv nor, hnoi baav mv kuh yiem. Hnangv nor nor mbuo ih hnoi mbuo borqv nduov wuov Borqv jienv ih hnoi mbuo nyei wuov Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv taux 12 hnangv, mbuo mv gorngv camv, ih hnoi mbuo gorngv taux yiem Helotv mingh oc. Mbuo daaih longc mv yiemc, mv buonv sou mv baac mbuo mv doqc aqv. Hoc ndaauv haic nyei, haaix dauh doqc haaix dauh hiuv nyei, haaix dauh haih doqc nyei. Liuz nor mbuo gorngv deix ninh waac-nyouz, gorngv deix ninh nyei qiemx zuqc hnangv nor. Ih hnoi mbuo yiem wuov ndaangc yie gorngv naaiv nor, yie oix bun mbuo ih hnoi yie gorngv nyei jauv se dongh naaiv. Da'yietv se Yesu cuotv seix nyei jauv maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo nyei. Hnangv a'hnoi mbuo yietc hnoi naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux weic haaix nyungc. Mbuo yaac muoc, mbuo heuc mienh muoz daaih, mv sienx nyei mienh daaih, mbuo yaac mbaam mv duqv ninh mbuo daaih, mbuo zoux weic haaix nyungc. Mbuo ganh yaac jangx zuqc haaix nyungc. Liuz mbuo mangc taux da'nyeic se wuov, Helotv Hungh Diex fai Helotv Hungh zoux nyei sic, mbuo haiz guen taux mbuo fai nyauv la'nyauv taux mbuo nyei fai, fai hoqc haaix nyungc yiem naaic fai. Da'faam se gorngv taux samx hleix nyei domh fin-saeng. Samx hleix domh fin-saeng dangh mbuo hoqc jienv mingh mbuo gaax maaih samx hleix domh fin-saeng maaih haaix nyungc nyauv zuqc mbuo fai nyauv zuqc mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, hnangv fai mbuo hoqc haaix diuh longx nyei jauv daaih tengx mbuo. Da'feix se mbuo, ninh mbuo geh lorh torh fai lorh maaz oc, mingh go nyei naaic maaih haaix nyungc nyauv taux mbuo fai, mbuo zuqc hoqc haaix nyungc yiem naaic nyei fai. Da'hmz se ninh mbuo fongc horc nyei jauv. Nduov fongc horc ninh mbuo nyei ndie-jaaix, ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih i nyungc ndie oc, mur yorc caux frankincense. Jaaix haic se ih jaax mienh se, ih jaax mienh nor se mv longc mv baac mv hiuv duqv haaix nyungc mv baac loz-hnoi mienh nor haaix dauh maaih naaiv se benx jaaix nyei mienh. Yaac mv zeiz la'guaih mienh haih duqv longc. Jaaix nyei haih duqv siou, se nduov hnangv mv deix nyungc ndie jaaix naaiv da'luoqc naaiv oc. Da'cietv se maaih haaix nyungc, ninh mbuo maaih haaix nyungc kuv nyungc zeiv. Mbuo zuotc nyei jauv se ih hnoi qiemx zuqc nyei jauv se dongh ih zanc yietc zungv buatc jienv naaiv. Liuz gorngv maaih haaix nyungc, yie haiz oix mbuo nyei jiu-baang naaiv mv nangc nduov, hlaax i hlaax oix heuc mienh faaux daaih goiv hnyouv, janx heuc wuov altar call aqv. Ganh nyungc jiu-baang naaic mbuo hlaax i hlaax naaic, haaix dauh maaih oix faaux daaih daux gaux weic haaix nyungc la'haaix. Mbuo nyei jiu-baang naaiv yie naaic gaax mbuo maaih haaix dauh nduov ziangh hnyangx jiex daaih maaih haaix nyungc zuiz meih haiz hniv haiz borngz mv hingh. Meih haiz borngz mv hingh nyauv haic meih nor, meih oix daux gaux nor, meih faaux daaih lengh nyei, heuc jiu-baang mienh gox faaux daaih tengx jienv meih daux gaux. Maaih nyei fai? Ih zanc mv zeiz ih zanc mv baac aav dangh oc. Aav dangh meih haiz, meih hnangv yie hnangv mbuo gorngv nor, gorngv taux gorngv haaix nyungc meih haiz oix guangc, meih haiz oix zoux mv hingh guangc yaac mv ndutv. Hnangv wuonh luangh hiaang, wuonh luangh fin-saeng ninh gorngv, ninh yungz dauh mbing nor, yungz dauh mbing caux ninh yiem hlo gox aqv, loc ndoh yiem ndiev ndiangx, gorngv ninh haiz korv-lienh haic, bun dauh mbing naaic bieqc lomc aqv. Ninh mv gunv ninh aqv. Bun dauh mbing bieqc lomc dorh jienv mingh guangc ndiev norm doqc korng laan ndiev jiex mbaengx mingh. Wuov dauh mbing guangc nzunc daauh nzunc nor, ninh da'nqaang nzuonx njiec cie daaih. Wuov dauh mbing da'nqaang daaih nyau nyei ninh cie. Nqa'haav nzunc ninh dorh m'dauh mbing mv kangv, mv kangv mingh, m'daaih nyau dingc hnangv. Weic zuqc m'dauh mbing ninh nqa'haav ninh samx gorngv m'dauh mbing caux guenx ninh mi'aqv. Ninh mv nangc duqv m'dauh mbing ndutv. Ih zanc gorngv taux naaiv se zuiz, mbuo zoux jienv zuiz mbuo haiz oix guangc bun ninh ndutv mingh. Mbuo oix bun ninh leih nqoi mbuo, mv la'nyauv ninh aqv, bun ninh, naaic se lomh zaangc ga'naaiv oc, lomh zaangc mbing, mbing-zing mbing-youz naaic se nyau jienv mbuo. Mbuo nyei zuiz haaix nyungc zuiz nyau jienv mbuo, mbuo haiz oix guangc ninh mv baac ninh mv haih mingh. Mbuo ganh mbuo mv maaih qaqv, mbuo longc Singx Lingh nyei. Yie gorngv naaic, mbuo longc Singx Lingh tengx mbuo. Naaiv nduov, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv naaiv se nduov, mbuo hoqc nduov Helotv hnyouv maiv henh wuov oc. Mbuo hoqc taux mbuo doqc wuov sou, jangx mbuo gorngv wuov sou Ging-Sou yaac gorngv jienv nyei, liuz mbuo mv doqc, mbuo doqc taux, gorngv taux Helotv hingh se maaih mbu'ziex nyungc. Helotv ganh se ninh caux jienv zuangx mienh hnyouv maiv henh nyei jauv se maaih eix, se maaih ninh nzauh heix siang-hungh cuotv daaih nzaeng ninh nyei deic-bung, nzaeng ninh nyei waac, ninh nyei leiz, ninh nyei waac leiz, ninh nyei, ninh oix nyei jauv, ninh oix zoux nyei jauv. Naaiv se maaih leiz taux mbuo, haaix nyungc eix leiz taux mbuo? Nzaeng mv bun Yesu daaih gunv mbuo. Mbuo ganh oix zoux, mbuo ganh oix liuc leiz. Mbuo ganh nyei sic mbuo ganh liuc leiz. Yie gorngv deix mbuo naaiv hnangv, hnangv daaih mienh muoz jangx duqv. Mbuo oix nzaeng jienv mv bun siang-hungh cuotv daaih gunv mbuo, mv bun Yesu daaih gunv mbuo, maaih haaix nyungc eix leiz taux meih fai? Tov mbuo jangx, jangx oc, jangx gaax, maaih haaix nyungc haih daaih gunv zuqc meih nyei fai? Meih oix ninh nyei fai? Hnangv Lotv Hungh diex nor fai? Da'nyeic se zuangx mienh, zuangx mienh camv hnyouv maiv henh, se nzauh heix maaih sic cuotv bun ninh mbuo maaih mborqv jaax nyei jauv. Mv kang yaac fih hnangv nyei, gorngv taux mbuo baamh mienh nor, mbuo yaac mv oix bun dauh hungh daaih gunv mbuo nzauh heix ninh. Ganh dauh hungh daaih gunv nor, maaih jaax. Mbuo hiuv duqv maaih, mbuo Meiv Guoqv nyei jien se mv maaih haaix dauh zoux hungh camv. Mv baac ganh norm deic-bung, mbuo haiz jiex Việt Nam nửa, Việt Nam daic, Janx-Kaeqv, Janx-Khmer, haaix nyungc maaih nửa maaih daaih. Ninh mbuo mv bun meih, meih yiem ndiev bung, meih yiem meih nyei gunv meih nyei, yie yiem mv jiex bung nyei gunv nyei, mbuo yaac haiz nyei orqc, mbuo gouv fai ih zanc yaac maaih nyei. Mbuo mv bun norm deic-bung gunv mbuo, mbuo se mborqv jaax. Ih zanc mbuo haiz yiem wuov maengx bung mborqv jaax, mbuo yaac weic zuqc ninh mbuo mv oix meih nyei leiz, yie mv oix nyei leiz. Meih mv duqv dorh meih nyei leiz daaih gunv yie, yie mv dorh meih leiz gunv yie. Mbuo hnamv taux Helotv Hungh naaic ninh maiv oix, ninh hnyouv mv henh. Ninh hnyouv mv henh beiv mbuo hnyouv mv henh mbuo hiuv nyei orqc. Haaix dauh nor, haaix ndau nor mbuo mv gorngv, mv baac mbuo gorngv taux mbuo ganh nor hnyouv mv henh nor se mbuo hnyouv mv henh taux mbuo, mbuo mv zeiz gunv sic mienh. Helotv Hungh se gunv sic mienh orqc. Ninh zoux jien. Ninh haiz mv oix bun ganh dauh jien cuotv daaih liuc leiz ninh nyei maengc, ninh nyei seix. Ninh mv zipv Yesu. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, Helotv Hungh se mv zipv Yesu. Ninh haiz gorngv maaih hungh cuotv daaih, oix zoux hungh aqv, oix longc ninh leiz nor, ninh laaic dorngc deix lorqc yie mangc. Yesu daaih gunv lingh wuonh nyei jauv hnangv. Yesu daaih mv zeiz nzaeng ninh nyei hungh lingc nyei aqv. Mv baac ninh mv bun, ninh mv bun Yesu daaih gunv, ninh mv bun Yesu daaih zoux. Ninh oix longc ninh ganh nyei lingc, oix zoux haaix nyungc zoux. Ih zanc mbuo hiuv duqv yiem maaih norm deic-bung corc mv maaih TV color. Hnangv mbuo naaiv yiem America deic-bung naaiv norm baav laangz, ninh mv bun wuov ตลาด bieqc camv, bieqc ตลาด camv, cie camv, busy camv. Dongh norm nyungc zeiv bun mbuo jangx oc, bun mbuo jangx taux hnamv taux. Hnangv wuov deix deic-bung ninh mbuo yaac mv oix bun ganh dauh hungh daaih nyauv ninh mbuo, ninh mbuo se hnyouv mv henh. Ninh mbuo nyei hnyouv mv henh naaic mv zeiz gorngv deix baav hnangv, hnangv mbuo nor hnyouv mv henh. Hnangv yie nor wuov, ih zanc naaiv gox gau nqorngv-famv nyei waac daaih, duqv norm ndau speeding ticket la'haaix hnyouv naaic, yie hnyouv mv henh ziangh muonz bueix mv orn. Diex mangc mv duqv lungh njang mingh jauv mingh caux Janx gorngv, meih nyei mbuox mv maaih naaiv, mbuo mv haih zipv. Maaih dauh lov nor, ninh duqv liuz nor, ninh gorngv buatc lauh haic, mv buatc fienx daaih. Ninh oix yie dorh jienv ninh mingh ndiev saanx mingh naaic gorngv ninh nyei mbuox ninh hnangv nor ziangh haaix duqv liuz ticket taux ih zanc mv buatc daaih. Janx gorngv, yie mv buatc meih mbuox. Meih mv gaengh haih, yie mv gaengh haih caux meih gorngv haaix nyungc. Naaic se hnyouv mv henh nyei jauv oc. Mbuo gorngv taux mbuo hnyouv mv henh. Helotv Hungh naaic ninh hnyouv mv henh nyei jauv se mbuo buatc maaih Helotv caux jienv zuangx mienh, mienh camv nyei naaic hnyouv mv henh. Mv baac Helotv nyei nzauh fiem caux mienh camv nyei cau fiem ganh nyungc deix. Mienh camv nyei cau fiem se nzauh heix, nzauh heix maaih mborqv jaaix, mborqv domh jaaix sic cuotv. I dauh hungh mangc jienv meih oix hnangv yie wuov se maaih la'nyauv sic cuotv aqv. Mv baac Helotv Hungh naaic ninh mv yuoqv haaix dauh gunv yie. Yie zoux haaix se binc zoux. Yie gorngv taux naaiv, cau yie mv zuqc gorngv gauh liangv nor, gorngv gauh liangv yaac mbuo gorngv daaih camv aqv. Ninh nyei, ninh daix nzengc fu'jueiv. Ninh daix nzengc fu'jueiv se mbuo mangc taux wuov, ninh maaih, ninh hnamv jienv Hnangv nor zoux nor, ninh yie mv noic duqv haaix nyungc, mv baac yie hnangv nor daix nor, daix zuqc m'daaih lov aqv. Ninh maaih lingc ni, ninh maaih lingc, ninh gorngv, i hnyangx njiec meih fu'jueiv naaic, yie fietv nzengc mingh nor, zuqc m'daaih lov lorqc. Nor mbuo mangc nduov oc, Helotv Hungh nduov, ninh daix fu'jueiv se gorngv taux Ging-Sou gorngv zien nyei Helotv Hungh mingh daix nzengc wuov deix ziangh hoc cuotv seix nyei fu'jueiv, yietc zungv dorn yiem i hnyangx njiec maengx nyei fu'jueiv dorn. Ninh hnangv mbuo gorngv nor, ninh gunv ziou nyei ziangh hoc nor, ninh guai lorqc, ninh mv oix haaix dauh daaih gunv ninh nor. Mbuo Yesu nyei mbuo zorqv m'deix haiz gorngv naaic Yesu cuotv seix doix norm hnyangx nor, mbuo mv hiuv duqv haaix dauh nor, mbuo fietv nqoi dongh norm hnyangx-jeiv mbuo fietv nzengc mingh, zuqc m'daaih ga'naaiv aqv. Bun mbuo hiuv duqv taux naaiv kang naaic, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo baamh mienh, mbuo haih gorngv Yesu cuotv seix, mbuo buatc baamh mienh oc, yaac mv zipv. Ninh mbuo yaac haiz mv buangv hnyouv weic zuqc mbuo yaac mv oix zipv ninh. Ninh daaih nor mangc jienv la'nyauv mbuo. Mbuo Yesu mienh nyei maengc naaiv mbuo, se gorngv mbuo gorngv nor maaih ziex nyungc la'nyauv mbuo, maaih ziex diuc cie jienv mbuo. Mbuo haiz mv oix bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh, mv oix bun mbuo nyei hnyouv Yesu, mbuo fietv nqoi ninh. I hnyangx njiec fu'jueiv hnangv daaih dongh norm hnyangx nor, mbuo fietv nqoi ninh, corc zuqc m'daaih lov aqv. Naaiv se mbuo mangc taux ninh mbuo Helotv Hungh daix fu'jueiv. Helotv Hungh ga'ndiev kang ndie wuov, Helotv daix nzengc mi'aqv. Maiv zengc yietc dauh. Maaih deix porv Ging-Sou nyei sou gorngv leih mv go 1000 dauh fu'jueiv zuqc Helotv Hungh daix nzengc. Mbuo hnamv Helotv dongh Yesu cuotv seix norm laangz se mv hlo, yietc norm county se mv hlo mv baac maaih mbuoqc naaiv dauh fu'jueiv norm hoc cuotv seix. Mv deix i hnyangx, hnyangx-gorn hnyangx-ndiev, hnyangx-dueiv cuotv seix nor mbuo aqc duqv haiz mbuo fietv nqoi nzengc. Ninh zoux hungh diex ziangh hoc ninh maaih leiz ninh zoux duqv nyei. Mbuo mangc se naaiv zinh daaih Ging-Sou nyei waac bun mbuo buatc zien nyei sic daaih longc yiem mbuo nyei maengc se mbuo yaac Yesu nyei leiz dongh haaix diuh haih aapv zuqc mbuo nor mbuo mv faanv longc. Mbuo mv faanv longc naaic, mbuo longc mbuo nyei. Naaiv se gorngv camv nor mbuo oix politics nyienz การเมือง mienh nor, การเมือง mienh nor ninh mv oix naaiv zien leiz. การเมือง mienh naaic, nyienz politics mienh naaic ninh mv oix zien leiz gorngv zuqc ninh. Ninh mv oix haaix nyungc, nduov, haaix dauh maaih haaix nyungc siang-za'eix cuotv. Se mbuo jangx taux naaiv, bun mbuo mingh siepv deix oc. Yie hnamv daaih, dauh dauh bieqc hnyouv yie, mbuo mangc da'faam kang. Njaaux leiz fin-saeng, yie zutv zunv hnangv yie mv nangc gorngv, mv gorngv aqv. Njaaux leiz fin-saeng se guai nyei fin-saeng. Mbuo hnamv daaih nduov, gorngv taux fin-saeng se haaix mv baac ninh gauh hiuv deix lorqc, haaix nyungc mv baac ninh gauh tongx longx deix lorqc. Mv baac njaaux leiz fin-saeng deix gengh guai nyei. Ninh mbuo hiuv duqv loz-hnoi Yesu mv gaengh cuotv seix gouv douh gouv latc, ninh mbuo yaac hiuv. Yesu cuotv seix daaih oix hnangv haaix ninh mbuo yaac hiuv nyei. Mv deix Ging-Sou se beiv taux hnangv yiem wuov da'feix zaang da'ziepc yiemc, da'feix mingh taux da'ziepc gorngv taux mv deix jauv. Aengx yiem Maa^kai Ging-Sou da'yietv zaang da'nyeic, da'yietv taux da'nyeic gorngv taux loz-hnoi nyei guai nyei fin-saeng. Dongh guai nyei wuov deix fin-saeng, nduov haih samx hleix nyei wuov deix fin-saeng aqv. Mbuo hnamv hnangv ih hnoi mbuo gorngv oc, mbuo nor, yiem nor guanh cuotv yietc guanh hleix mbuo zungv mv hiuv, mv baac ninh mbuo hleix naaic nduov samv ziex mv baac nduov haih hiuv nyei, Hnangv hnoi hnangv norm ganh nyungc hleix ninh mbuo hiuv nyei. Guai ndongc naaic nyei. Naaiv se bun mbuo buatc taux gorngv maaih guanh samx hleix fin-saeng za'gengh guai haic. Liuz da'5 zaang, da'5 da'nyeic wuov, gorngv taux norm mungv se mv zeiz hlo mungv mv baac ninh maaih mienh hietv hnyouv, maaih mbuo nyei zien njoux Ziouv oix cuotv seix nyei dorngx. Mbuo hnamv taux wuov, ih hnoi mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo se mv zic hnyungv nyei mv baac se gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv ninh oix zoux hnyungv mbuo nor, Njoux Ziouv oix zoux duqv nyei. Mangc ninh oix cuotv seix yiem haaix norm dorngx ninh yaac cuotv seix duqv nyei. Se nyei hnoi mbuo gorngv mi'aqv, ninh yiem Mbetc^le^hem Mungv, se yiem Yu^ndie Saengv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei naamh bung maengx. Yie hnamv daaih mbuo mangc map nor gauh buatc zien mv baac mbuo hoqc deix naaiv jiex mi'aqv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv mungv nyei dorngx, mungv nyei dorngx hnangv nor. Liuz gorngv taux wuov Janx nyei waac fiev daaih lorqc, gorngv taux m'nziex leih mv go 3000 mingh lorz 5000 nyei dorngx nyei jauv. Se bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mv norm dorngx dongh naaiv. Liuz nor mbuo mingh ganh kang, yie mv nangc oix gorngv camv. Gorngv taux mungv yorc, mungv yorc se dongh jangx mbuo gorngv wuov, yie gorngv maaih jaax-zinh wuov. Ih jaax ndie nor, mv hiuv duqv ndie-ndaang ndie haaix nyungc naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh ndongc haaix. Yie nziang hnyangx yie mingh Janx-Taiv deic wuov, buatc maaih nduov Cologne fai norm ndie-ndaang, buatc maaih nduov baeqv lengh nyeic baeqv. Yie mbuo i hmuangv maaz borng jangc dorn nyei Cologne, jangc dorn nyei nduov ndie-ndaang. Yie mbuo gorngv 80 ndorn, mangc naaic nor, m'kangv nor zaanh haic aqv. Yie mbuo longc duqv baengh 80 ndorn. Wuov deix naaiv baeqv nyeic baeqv nyei ndie-ndaang. Hnangv nor mbuo gorngv taux norm ndie-ndaang, gorngv taux mungv yorc ndie, mungv yorc caux frankincense i joux wuov. Mungv yorc caux frankincense, mungv yorc se benx yietc nyungc jaaix haic nyei ndiangx-zung, Yiutai Mienh longc zoux daic, zoux ndie yaac longc hietv janx-daic nyei sei liuc leiz ziangx biopv corc. Haaix zanc mbuo gorngv nor Janx nor maaih nyungc, mbuo mienh nyei mbuo zorqv maiv qiex nor se haih zueiz, haih maeng, haih namx. Ninh zueiz nor, mbuo dorh nyungc ndie an jienv nor, dauh mienh za'naaic kuv kuv wuov. Mv daic, mv namx, namx nyei mv baac ninh maiv, mv huv siepv. Wuov jaax ih zanc nor hungh jaa maaih nyei, hungh jaa an janx-daic wuov, mbuo heuc nduov an lauh nor, nduov an jienv dauh janx-daic nor, mv haih huv. Yie haiz gouv gorngv, mbuo haiz jiex nyei beiv lorqc, yie haiz maaih dauh mbuo mienh nor, mingh zoux gong yiem zuqc naaic Janx zoux nyungc ndie dorngx, Janx zoux an janx-daic nyei ndie dorngx. Ninh hiuv daaih ninh zaangc mienv benx, ninh gorngv ninh hiuv duqv ninh gamh nziex mv zoux, ninh za'gengh tov cuotv norm gong. Dongh naaic ndie jaaix, bieqc biauv-namx mingh an janx-daic nyungc ndie wuov. Aengx caux maaih deix dungz orv nor, ngongh mbiauz mv baac yiem da'laatc mv baac, ninh mbuo aengx zoux nyungc ndie daaih aengx fungx bieqc nyungc da'laatc mingh. Haaix zanc ninh mbuo mv oix mbiauz zueiz orv zueiz nor, ninh mbuo zuqc doqc nyungc ndie. Yiem da'laatc nyei orv naaic mv hiuv duqv haaix nyungc mv bei. Ninh mbuo doqc nyungc ndie liuz, bun deix ndie dapc jienv orv nor, orv mv zueiz, orv mv waaic. Se hnangv frankincense nyungc ndie caux mungv yorc ndie naaiv, ninh mbuo doqc jienv nor, m'daaih janx-daic mv zueiz. Nor, ih zanc naaiv maaih haaix nyungc beiv taux mbuo, mbuo gorngv taux se jaaix haic. Mungv yorc ndie se yietc nyungc jaaix haic nyei ndiangx-nzungh. Siang, ih zanc mbuo naaiv yie Janx-Taiv, yie mangc Janx-Taiv kaux sorc, Maaih mienh caux nimc duqv wuov hungh mouz wuov ndie-mbiex daaih zoux doqc ganh dauh nyei. Mbuo Meigaa nor, ziux yie hiuv, yie mv gaengh haiz jiex gorngv maaih mienh nimc wuov ndie-mbiex dongh mbuo paaix, Janx paaix mbuo, ninh zoux mbiex mingh wuov. Mbuo mienh maiv haaix dauh longc duqv. Cuotv liuz Janx-Morc oix zuqc paaix mienh, oix zuqc nor mbuo longc duqv nyungc ndie naaiv. Yie gorngv naaiv se jangv naaiv dien se mbuox mbuo gorngv maaih ndie jaaix, maaih ndie zoux ziangh horngh yaac ninh, zoux mv ziangh horngh yaac nyungc ndie. Mv baac frankincense naaiv se mbuo buatc naaiv Ging-Sou nor ninh gorngv taux myrrh fai frankincense naaiv se ninh mbuo longc zoux longx dorngx, waaic nyei ninh mbuo zoux mv baac mbuo mv hiuv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo gorngv, yiem mbuo naaiv yaac daaih maaih ndie mbuo mv haih longc duqv mingh zoux hoic mienh. Dorh naaic paaix ga'naaiv mun, ga'naaiv baengc mienh nyei ndie mingh bun sieqv hnumv liuz, muangv ziex hnoi, daic yaac mv daic. Yiem Janx-Taiv yie buatc maaih, Janx-Taiv buatc nduov kaux nyei, buatc nduov gorngv taux naaiv. Aengx mbuo gorngv taux ndie-jaaix, ndie maaih jaax-zinh nyei jauv se fin-saeng mbuo zoux haaix nyungc? Fin-saeng mbuo ninh mbuo maaih haaix nyungc? Maaih jaaix haic nyei ga'naaiv. Maaih jaaix haic nyei ga'naaiv maaih nduov fongc horc Yesu mi'aqv. Fongc, Yesu buatc nduov ndongc naaic jaaix mbuo yaac siev duqv fongc horc, fongc horc ziangx zuov taux Yesu daic nduov zuqc, nduov fongc horc ziangx liouh jienv zuov taux Yesu daic, oix zuqc nzaqv Yesu nyei sin. Liuc leiz ziangx janx-daic nyei jauv. Naaiv zanc yie bun mbuo, oix bun mbuo mangc buatc se ndongc naaic jaaix nduov zungv gaamv duqv bun, zungv siev duqv bun nyei. Mbuo bun maengc, mbuo nyei maengc Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh ninh daaih njiec, daaih njoux mbuo, ninh daaih lorz mbuo, ninh nyei maengc ninh yaac siev oc. I^saa^yaa Sou 53 gorngv jienv njiec. Ninh daaih siouc mun, siouc kouv, siouc nzauh, siouc nyungc ziex nyungc, zuqc mienh tuiv, mangc ninh mv faaux mueic, mangc ninh mv jiex, mv baac mbuo bun haaix nyungc ni? Mbuo nyei frankincense ndongc haaix? Mbuo nyei myrrh ndie ndongc haaix? Naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux ndongc naaiv jaaix nduov yaac gaamv duqv bun nyei nyungc hnangv lorqc. Bun mbuo buatc norm dorngx. I nyungc gorngv mi'aqv oc. Yie mbuo gaax nduov haih gaamv duqv ndongc haaix sieqv. Ndiangx-zung se jaaix, dorh jang gorngv jaaix mv baac maaih camv nyungc jaaix, jaaix haic nyei jauv mv baac nduov gaamv duqv bun nyei. Ih jaax hnoi nor, ziangh hoc nor, nduov zoux saeng-eix nyei mienh nor, gengh maaih jaax-zinh. Mbuo gorngv taux nduov maaih jaax-zinh nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv gauh ndo naaiv, mv baac gorngv zoux saeng-eix mienh nduov maaih zinh maaih nyaanh mienh nduov mbuo longc nyungc ndie nduov mbuo haih duqv nyei. Mv baac ih jaax ndie naaiv maaih, yie loc hnamv nduov deix lov mienh lunx mienh gorngv, ndie naaic nduov buatc zorc longx mbuo nyei baengc nor, ninh leih mbuo doqc. Yie nyanc deix ndie mv baac haiz gamh nziex gorx, mv baac oix zuqc nyanc nyei. Ninh zorc duqv mbuo nyei baengc longx nor, ninh leih mbuo doqc waaic mi'aqv. Yie zanc naaiv dangh baav ndie doqc waaic mv bei, zuqc daaih mv nzamv nziev. Haaix nyungc yaac hnamv nzengc oc, mbuo lorz ngongh mv buatc jauv-kuv camv daaih, maaih baengc hlo daaih nyanc gorx ndie daaih, haaix nyungc yaac benx daaih nor, mbuo daaih haaix nyungc haiz hnamv juang nzengc. Ndie naaic maaih longx haic. Yie hnamv taux, yie mv gorngv mienh aqv, yie yaac, mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv ndie naaic gengh maaih longx haic yaac maaih jaav. Maaih dauh Janx-Taiv lorqc, ninh gorngv, o, ninh fingx mbuo nyei lotv naaic hnangv nor lorqv zuqc yaac baac, ninh maaih za'eix koi duqv nqoi. Dongh kaux deix Janx gorngv, meih norm za'eix naaiv meih longc longx nyei za'eix nor, yaauc tengx meih nyei. Mv baac gorngv meih hnangv norm lotv yaac meih oix koi duqv nzengc nor, meih oix mingh zoux janx-zaqc nor, yaac duqv nyei. Nor nyei, hnangv norm lotv meih yaac koi nyei, janx-benx nyei lotv gu'nyuoz maaih ga'naaiv dingh nyei yiem ga'naaiv gu'nyuoz cie meih yaac mingh koi duqv nqoi. Meih zuqc mbuox meih nyei die mangc jienv meih, sangx meih zoux longx sic hnangv. Meih mv zeiz norm cie meih haih koi duqv. Meih